Evet. Evet. Kıymetli basın mensupları, öncelikle sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün önemli bir misafirimizi, kıymetli bir başkanımızı, Türkiye'mizin şu anda mecliste grubu bulunan bir siyasi partimizin çok değerli genel başkanlığı ve heyetini partimizde misafir ettik. Tabii biz birbirine yabancı olan insanlar değiliz. Musavat Başkan'la biz belli bir süre 12 Eylül darbesinden sonra biliyorsunuz bütün dernekler, vakıflar kapatıldığı için bizim Ocak yapılanması adı altında Ocak teşkilatlanmıştı. Orada da birlikte görev yaptık. Tabii çok iyi bir hukukumuz, iyi iletişimimiz var. Onun için kendisine biz genel başkan olduktan sonra da bir hayırlı olsun ziyaretinde bulunmuştuk. Kendisi de bugün ona istinaden, ki ona da gerek yok, her zaman biz birbirimizle görüşebiliriz, bir nezaket ziyaretinde bulundular. Ben kendilerine bir kere daha teşekkür ediyorum, heyetine teşekkür ediyorum. Güzel bir hem hasret giderdik hem güzel bir istişarede de bulunduk. Tabii misafir olduğu için ben böyle bir giriş yaptıktan sonra sözü kendisine veriyorum. Buyurun. Evet, çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sayın Genel Başkan'ın da ifade ettiği gibi kendisiyle mazi birliğimiz var. Gençlik yıllarında aynı yapının içinde birlikte çalıştık. Birbirimizin haliyle, hemhal dertleriyle hemdert olan insanlarız ikimiz de. Dolayısıyla ifade ettikleri gibi birbirimizin görüşlerinin de yabancısı değiliz. Ayrıca birbirimize çok yakın olmamıza rağmen konum itibariyle gecikmiş bir ziyareti bugün gerçekleştirdim. Ben genel başkan olduktan sonra lütfedip hayırlı olsun ziyaretinde bulunmuşlardı. Bir iade-i ziyaret gerekiyordu. Gecikti bu. O sebeple bu geciken ziyareti iade-i ziyaret olarak saymıyoruz ikimiz de. Evet. Ama bu gecikme ihmalden de kaynaklanmıyor. İkimizin de yoğunluğundan kaynaklanıyor. Bazı konularda gönülden gönüle köprüler kurmaya muvaffak oluyoruz. Hem Büyük Birlik Partisi ile hem de onun Sayın Genel Başkanı Mustafa Destici Bey ile gönül köprüleri kurmaya muvaffak olabiliyoruz. Memleketin birçok önemli konusunda da asgari müştereklerden ziyade azami mutabakatlarda bir ve beraber olduğumuzu biliyorum. O sebeple bu ziyarette ifade ettikleri gibi hem bir görevi yerine getirmiş olduk, hem hasret giderdik, hem de Türkiye'nin ve Türkiye'nin ilgi alanına giren coğrafya üzerindeki görüşlerimizi karşılıklı olarak serdettik, kaygılarımızı ifade ettik. Bazı alanlarda hemfikir olduğumuzu da müşahede ettik. Bu görüşmeleri sıklıkla gerçekleştireceğiz. Ben bugün hem kendisine, zat hallerine, hem de heyetine hüsnü kabulleri, kadir şinaslıkları ve misafirperverlikleri için çok teşekkür ediyorum. Bir sorunuz varsa alalım mı ya da soru almayalım mı? Nasıl? Siz bilirsiniz. Sayın Siz Genel Başkan, misafirsiniz. size bağlı. Yani yok. Evet. Büyüyen bir süreç var biliyorsunuz Sayın Genel Başkanım. Nereden? Büyüyen bir süreç var şu anda. Terörsüz Türkiye. Hangi gazetede? Nav TV. Evet. Gökhanlı sayıları. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan terörsüz Türkiye bugüne kadarki en büyük eseri dedi. Yine dün konuşmasında da bunu vurguladı. Hem siz bu konuyu gündeme getirdiniz mi? Bununla ilgili görüşlerinizi öğrenmek isterim. Hem de bir süreç var ama YPG belirsizliği de devam ediyor. YPG silah bırakacak mı, bırakmayacak mı? Bununla ilgili de tartışmalar devam ediyor. Siz nasıl takip ediyorsunuz? Size ulaşan bilgiler var mı mecliste? Bunları da sormak isterim. Buyurun, size sordum. Evet, Genel Başkanım sizlerle. Tamam. Ben ilk defa duydum bu terörsüz Türkiye sürecinin Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın en büyük eseri olduğu hususunu.
Ben Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük eseri Cumhuriyet'in bir savunucusuyum. Dolayısıyla terörsüz Türkiye hiçbirimizin reddedemeyeceği bir kavramdır. Ama terörsüz Türkiye diyerek teröristlerin yol göstericiliğinde tanzim edilmiş süreci endişeyle karşılamamak da mümkün değildir. Bu konuyla alakalı endişelerimi defaatle ifade ettim, dile getirdim. Bugün de onu söylüyorum. Tabii dedim ya, hem Türkiye'yi hem de Türkiye'nin ilgi alanına giren coğrafya üzerinde yaşanmışlıklara bakarak kaygılarımızı ifade ettik diye. Siyasi partiler kendi aralarında bu tarz görüşmeler yaparlar ama sorunuz çok kapsamlı. Ben her çarşamba günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup toplantısında, akabinde de yaptığım yurt içi gezilerde bu kaygıları ifade ediyorum. Sayın Genel Başkan'ın da yine benzer kaygıları sıklıkla dile getirdiğine şahitlik ediyorum. Onun için bir sıkışmışlığın içine girmeyelim siyasete. Oldukça açık ve netiz ve bizler müktesebatımız ve siyasi tavrımız, tarzımız, meşrebimiz itibariyle şeffaf şahsiyetleriz. Kapalı kapılar ardında ikimizin de yapacağı bir pazarlık yoktur. Görüşlerimiz de oldukça da netiz, bunu ifade edecek bir medeni cesaretin ve milli sorumluluğun da sahibiyiz. Evet. Sayın Başkan, buna ek olarak şimdi güvenlik kaynakları... Ben bir söyleyeyim. Özür dilerim. Ben Genel İdare Kurulu toplantısına katılacağım yalnız şimdi. Evet. Zamanı ona göre doğru kullanalım isterim. Başkan Şimdi, özür dilerim, size demedim arkadaşlara. Genel Başkan da ifade etti. Bizim Mustafa Başkan'la konuşamayacağımız, dertleşemeyeceğimiz ya da istişare edemeyeceğimiz hemen hemen hiçbir konu yoktur. Çünkü azami müştereklerimiz var. Türk milliyetçisiyiz. Türk milliyetçiliği fikriyatını aklımız erdiğinden beri yaşamış olan, bununla yetişmiş olan insanlarız. Bu anlamda hassasiyetlerimiz, partilerimiz ayrı olsa da, ittifaklarımız ayrı olsa da hassasiyetlerimiz aynı. Yani vatan, millet kavramı, ülke, ezan, bayrak mevzu olduğunda bizim kaygılarımız ortaktır. Hepimiz terörsüz Türkiye istiyoruz. 40 yıldır zaten askerimiz, polisimiz, devletimiz bunun mücadelesini veriyor. Ve elhamdülillah bu mücadeleden de başarılı çıkmıştır. Ve devletimiz, ordusu ve güvenlik güçleri eliyle de büyük bir zafer kazanmıştır. Ve bunun sonucunda da PKK silah bırakacağını ve kendini feshedeceğini açıklamıştır. Pazarlıksız, müzakeresiz ve şartsız. Şimdi bunu bekliyoruz. Fakat işte DEM Partisi sözcülerinden gelen açıklamalar başka şeyler söylüyor. İşte Suriye'nin kuzeyinde Kamışlı'da yapılan toplantı başka bir şey söylüyor. PKK'nın sözde kongresinin sonrası açıklanan bildiri başka şeyler söylüyor. Yani siyasi bölücülüğe devam ediliyor. Bizim için, ülkemiz için, devletimiz için, milletimiz için bize göre silahlı terör örgütünden daha tehlikeli olan siyasi bölücülüktür. Ve DEM Partisi terörü lanetlemediği sürece, terör örgütlerini lanetlemediği sürece ve Mezopotamya ya da Anadolu halkları ifadesi yerine biz bu büyük Türk milletinin bir parçasıyız. Kürdüyle, Türkmeniyle bir parçasıyız. İşte rengini şehitlerimizin kanından alan ay yıldızlı albayrak bizim de bayrağımızdır. İstiklal Marşı bizim de bağımsızlık marşımızdır. Türkçe hepimizin ortak dilidir. Devletin resmi dilidir, eğitim dilidir. Onun dışındaki diller herkes konuşabilir. Bu milletin üst kimliği adı Türk milletidir. Kürdüyle, Türkmeniyle. Bunları ağızlarından net duymamız gerekiyor. Yani açık ve net. Bunlara mugayir talepleri bizim Büyük Birlik Partisi olarak kabul etmemiz mümkün değildir. Dolayısıyla bunları da biz çok açık söyledik. Ben baştan da söyledim. Benim devletimizden, bu kadim Türk devletinden ki Türkiye Cumhuriyeti devleti onun bir devamıdır.
Cumhur İttifakı ortaklarımızın abdestinden şüphemiz yok, iyi niyetinden şüphemiz yok. Bir terörsüz Türkiye hedefiyle yola çıkılmıştır. Ama karşımızdakilere güvenmiyoruz. Güvenmediğimizin işte emarelerinde bu yaptıkları açıklamalarda bu bölücü dili kullanmaya devam ettiklerinde de çok açık ve net olarak görüyoruz. Tabii ki devletimiz de bunun tedbirlerini alıyordur. Hükümetin ilgili kurumları da bunun tedbirlerini alıyordur. Dolayısıyla Türkiye hem terörü yenmiştir. Ben inanıyorum ki bölücülüğü de, siyasi bölücülüğü de yenecek ve milleti Kürdüyle, Türkmeniyle, Alevisi, Sünnisiyle bir araya getirecek, tam bir kardeşliği sağlayacaktır. Evet, teşekkür ederim. Çok kısa, şimdi şöyle, önümüzdeki günlerde sürecin gidişatına ilişkin başta CHP olmak üzere muhalefet partilerinin bilgilendirileceği yönünde güvenlik kaynaklarına dayanan bir bilgi var. Sizin de kapınız çalındığında buna nasıl bakacaksınız? Yani uzun süredir sürecin... Şimdi ben kaygılarımı ifade ediyorum. Az önce Sayın Genel Başkan'ın kaygıları müşterek kaygılarımız bizim. Yani bunun için özel toplantılar yapmamıza gerek yok. Müktesebatımız zaten bunları düşünmeye ve söylemeye zorlar bizi. Bizim bu ifadelerimiz bu süreci yönetenler tarafından nazar itibara alınmalı. Kaygılarımız ona göre hesaplanmalı. Konuyla alakalı ben bu zamana kadar hükümet tarafından bilgilendirilmedim. Herhangi bir siyasi partinin genel başkanı da Sayın Destici aynı zamanda Cumhur İttifakı'nın bir bileşenidir partisiyle birlikte. Evet. Bir bilgi edinmiş olabilir. İktidarın bir bileşeni olması münasebetiyle. Ama ben bir bilgilendirmeyle muhatap olmadım. Dolayısıyla bu konuyla alakalı bilgiyi devletten almayı beklerim. İmralı ulaklarının bana getirecekleri herhangi bir bilgi tarafından muteber kabul edilmez. O sebeple bir duruş sergiledim ve o duruşun sonuna kadar arkasındayım. Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Dışişleri Bakanı, Sayın İçişleri Bakanı, Sayın MİT Başkanı, gelir de Sayın Adalet Bakanı, gelir de bu süreçle alakalı olarak bir bilgilendirme yapmayı düşünürlerse partimizin kapıları devlete kapatılmaz. Çağrılarına da kapatılmaz. Ama endişeler ve kaygılar ışığında sürecin doğru yürütülmesinin ve yönetilmesinin faydalı olacağı kanaatini taşıyorum. Terör örgütü ve onların uzantıları ve onların ulaklarının yol göstericiliğinde yapılacak hiçbir düzenlemenin yanında olmayacağımızı ifade etmek istiyorum. Teşekkür ederim efendim. Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Evet. Buyurun. Başkan buyurun. Estağfurullah. Evet. Kolaylıklar. Teşekkür ediyorum. Ben ay sonunda bir hac yolculuğuna çıkıyorum. Allah teşekkür ederim.